Papa, kita mandi kali dua. Hah? Kita mandi kali dua. Malas. Oh, Papa, kita mandi kali dua. Bapa sibuk apa? Sama orang kampung mah tidak bapa-bapa. Mama sabar tadi kita turun naik. Apa? Udah, Bapa jangan dengan Mama. Mama tuh mau Bapa yang ikut mau pung perjalanan. Lah, jelas dia musti iko beta, barang sapa yang mau atur beta? Ose mau atur beta, beta yang atur dia. No, no, no. Gak mangacang. Turun, kasih dia. Beta udah pergi, kau tahu? Pasti. Lari, beta kasih turun, beta turun sana.